Hi guys, welcome to my YouTube channel. Please like, share and subscribe. This is about a stranger who helped a woman who normally begs at the street of Abuja with her triplet. He also rented an apartment and a shop for her and asked her not to beg again, only to come back and find her begging at the same spot. Wetin you dey do for here? Wetin you dey do for here with your triplet, madam, mama triplet? So guys, this is Area 3 Junction. I was going to the bank this morning. I just passed here now and I met this woman here again begging. Mama triplet, wetin you dey do for this place? After we don rent house for you, rent shop, we rent shop for you. I suffer. I know how I suffer. Waka, you enter Maraba market, dey buy things for you. You still wan disgrace me. Wetin you dey do for here, mama triplet? I call you for phone. You say You call me for phone. You know how I go take See, you call me for phone. You call me for phone. Yes, sir. As ungrateful wey you be, after all those, see ba, guys, and there are some things I have not been. This woman is so, so ungrateful. Ma carry am come my face, make una see my face. This woman dey very, very ungrateful upon everything wey I do for this woman. Even to call a bit, e no call. Even to say thank you. You say anytime wey we see you again, dey beg. See, you say I no do wetin I promise you. We rented a shop for you. I buy things put for the shop. We rent house for you. I carry you go shop. I carry you go shopping. You still get mind. You say anytime wey we see you again for here, make we arrest you. See, you say anytime wey we see you again, wetin you dey do for here? See ba, see, this woman, you carry your account number dey give people for POS. Make dem send money for you. I call you, you dey lie. How many people tell you say na you put You carry your account number dey put people for POS. Na you put your account number for the Facebook. See, guys. All the money wey dem dey give, na you dem dey give. See, guys, I'm live here. This is Area 3 Junction. Remember this woman with her triplet we help. We rented a shop for you. We buy things put for the shop for you. You say you wan sell food stuff business. Now you leave the shop, you dey come back. You dey come back come dey beg. You dey come back come dey beg. We rent shop for you. I pay money make dem arrange the shop for you. Then I go there, na me by myself waka, I go timber shed for Maraba, dey buy wood. I pay person wey go do am, wey go do chair for you. Before I comot there that time, I follow you waka go market. I suffer go market. This woman is so, so ungrateful. You are so ungrateful. You are so, so ungrateful. Come on to say that you say you wan push table for outside. No be wetin you talk. You say you wan put table for outside. I tell you say ba, madam, all the money, I even add my own money. All the money wey dem send don finish. Manage, no be, you fit go Panteka, you go see table for Panteka. No be wetin I tell you. You carry your account number give person for POS. I no give any person account number. See, guys, this woman, shey you say anytime wey we see you again for bridge dey beg. Anytime wey we see you for bridge dey beg. See. Did you give me even 10 naira for hand? See, madam, you are so, so ungrateful. All those things wey you call me one day, tell me thank you. I call you, tell me thank you. See, you tell me thank you. Tell me say people dey send money for you. Get one man wey tell me say he send money for you. Another people call me say they send money for you. I tell you, one other person say make you give me even 10 naira for hand, you no give me 1 naira for hand. See, that period when we do all these things, that period when we dey do all these things, there was no money in Nigeria. Cash no dey. I dey waka with you. I dey waka with you, dey transfer money for them. So I don't know if you understand me. We met this woman at Lugbe by that police station bridge. When we meet am now, I tell am say I dey do video dey help people. I no like the fact say, man, she dey come here, dey come beg with her children. I cover her story. At first, I even do normal short video post online. Many people think say I just see the video online, post am. They come start to dey attack me. Say this woman, how I go just see video, I no show my face. I come go back, I go back that day, go on live video, make people see me. You understand? But I go on live video so that to clear people say, man, I no just see that woman video like that, post am. I do normal video with her, interview her, ask her everything. Right from day one, this woman started lying to me, but I never brought it online. She lie for me say she dey stay for Area 3, of which no be Area 3 she dey stay. She dey stay for Maraba. She dey comot from all the way from Maraba, dey come here, dey come beg. Dey go Lugbe, dey come beg. Many people tell me say dem dey see the woman for different different bridge. I no believe. You get? Now I put, when I meet this woman ba, she no get phone. I use money wey dem send, I move there, I buy phone for this woman. I carry her go shop. Everything is online. Go to Sunday Brave. I'm live now on Facebook. There are many people now watching me. I'm live. Go to Sunday Brave on Facebook. I bought a phone for her. From there, I took this woman. We went for shopping. That one, from all the money people were sending, because she doesn't have an account. I used my account details. I spent almost everything people sent for this woman. This woman is so, so ungrateful. I took this woman for shopping. This woman said she no get house. E get one house wey we go meet wey she dey there. She talk say na one woman give her the house. So we go meet with the woman. We go meet the woman. I pay, I transfer, I even videoed everything. I posted it online. The next thing, we promised her that we set her up in a business. She said she wan do what? Provision, what's it called? Foodstuff business. I took this woman, we go rent shop for her. From shop, me and she, na we waka o, me and she like this. We enter Maraba market. Ask this woman here if I dey lie. We enter Maraba market. I know how I suffer that day. I fell sick. I fell sick. I enter dey buy foodstuff business for this woman one after the other. I finish everything. We pack and go shop. I video am. She say we do normal video, tell people thank you. I go back, even to call, say thank you, my brother, for this thing. I'm a young guy like this. Since upon all these things wey I do for this woman, this woman talk say if we see her again for road or for bridge dey beg, make we arrest am. This woman still get mind dey come bridge, dey come beg again. Now this morning, I say make I go bank.